Diyos maray na aga mga tugang, maluhod po kita. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer to our Mother of China. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China, and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi, laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamahan, iniitaas mi ang sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pang-ipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin na utob, an sa imong kabutan, natamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatian mina, an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika, mamomoto na ama, sa imo kami ninahagad nin kapatawaran, kan sa mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mga namomotan, asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
Sa liwat Diyos maray na aga mga tugang, idulot man po niya to ang mga minasunod na mas intentions. Thanksgiving, dulot ni Hiroaki Hagiwara and family for gift of life ni Jenny. Thanksgiving man ni Maria Consuelo Balantes kang Freyo family ni Nympha S. Tormo. Mga special na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asopardo Cantara and family ni Princess Barnuevo. For good health of family and friends, dulot ni Jenny. For good health and healing of Maria Fe Baco Portabes, dulot ni Marites P. Baco. Birthday blessings for Jenny Tapia, dulot ni Dayan. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Para sa kalag ni Mark Philip and Lilia, dulot kan mga ampo family. Para kay Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para kay Elena, hali sa iyang pamilya. Para kina Ernesto, Sonia, kan Carlos family. Para kay Antonio, hali sa Dumikil family. Para kay Jean Ann, hali kay Rosie P. Asopardo Cantara and family. Para kay Josue, kan Ledesma family. Para kay Roberto, hali sa Abion family. 40 Days of Marlon, hali sa Pahe family. Para kay Arnold, hali kay Sam Nunez and family. Para kay Patria Basilisa from Binos family. Para sa kalag ni Roberto, hali sa Galang family. Matindog na po ang gabos. Nalabanwanin Diyos, magawid asin magpasalamat, magsambasin magomaw sa Diyos. Idasin magpasalamat, magsambasin magomaw sa Diyos. Sa ngaran kanaaki asin kana Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Sabado, special niya itong idinudulot ini Santa Misa sa pagtaong ondra sa satuyang mahal na ina, lalong-lalo na sa iyang titulong Nuestra Señora de Salvacion, ang patrona, kan bilog na probinsya Kanalbay, asin bilog na diocese kan Legazpi. Magdulok po kita sa iyang tabang asin intersesyon para sa satuyang mga pangangaipo. Siring man magpasalamat sa mga biyaya na padagos niya tong inaako dahil sa pamibi asin tabang kan satuyang mahal na ina. Mga tugang, tanganing kita po gabos na uya digdi magkani kong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdomon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to ang mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na diing kasagkoran. Amen. Kristo, maheraka.
mamibi kita. Kagurangnan, kaugayian sa imong mga nasasangkuban, asin kahiraking padakulaas sa inda, ang mga balaog kan sa imong grasya. Tanganing sinda na mainit sa paglaom, pagtubod, asin pagkamuot, danay na magpadagos na nagbabantay sa pagutob kan sa imong mga pagbuot. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Ang tataramonin kagurangnan o nabot kay Jeremias na ansabi, magtindod ka sa tata kan harong nin Diyos. Asin dyan isabi mo ang tataramon na ini. Hematean nindo ang tataramonin kagurangnan. Bilog na huda, kamo na naglalaog digdi sa pagsamba sa kagurangnan. Siring ang sabi nin kagurangnan nin mga hukbo, ang Diyos nin Israel. Pakarayan nindo ang sa indong mga dalan, asin mga gawi-gawi. Nganing padagos kamong mag-erok sa kamugtakan na ini. Day kamo maniwala sa mga putik na tataramon. Ini ang harong nin kagurangnan. Harong nin kagurangnan. Harong nin kagurangnan. Alagad kun pakarayon nindo, ang sa indong mga dalan, asin mga gawi. Kun magmatanos kamo sa lambang saro, dai pag-apihon ang dayuhan sa indong daga, an ilo asin an balo. Dai magpabulos kan dugo nin mayong sala. Asin kun dai kamo magsunod sa ibang mga Diyos na ikakaraot nindo, papagirokon ko kamo sa daga na ini. Daga na itinao ko sa indong mga magurang, sagod pa man. Alagad, naniniwala kamo sa mga putik na tataramon, dai kamong pakinabang. Ta daw ta maghabon kamo, manggadan, manambay, magsusumpa nin putik, magsasamba kibaal, magsusunod sa ibang mga Diyos na dai nindo midbid. Dangan madigdi kamo asin matindog sa atubang ko, sarong na ini, na digdi inaarang an sa kuyang aran. Dangan masabi kamo, ligtas na kami, ipadagos taan pagibo kan mga karigsukan sa na ini. Sa indong mga mata, lungib daw nin mga mahabon ang harong na ini, na digdi inaarangan sa kuyang aran. Nahihiling ko iyan, olay nin kagurangnan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magayon ang sa iyang ierokan, o Diyos na makakamahan. Magayon ang sa iyang eerokan, o Diyos na makakamahan. Ang sa kong kalag nagmamaot asin naghahanap, kan mga eerokan nin kagurangnan. Ang puso ko asin laman, nag-iiyak sa paghanap sa Diyos na buhay. Magayon ang sa iyang eerokan, o Diyos na makakamahan. Ang dignos nakakakuan nin tugdunan, ang balinsayawan igwanin sa diring tagahan, para sa iyang mga siwo, ang sa imong mga altar, o Diyos nin mga hukbo, sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. Magayon ang sa iyang eerokan, o Diyos na makakamahan. Paladan ang mga nag-eerok diyan sa imong haron, sagud pa man, pag-uumawon kaninda, paladan ang tao na ikaan sinasarigan, magdadagdag ang sa indang kusog. Magayon ang sa iyang eerokan, o Diyos na makakamahan. Matindog na po ang gabos. Sabihan mo, Diyos sa mga tataramon mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrokyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo.
kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusip ni Jesus ining masunod na parabola. Ang kahadean nin langit nakakabaing sa nagsabwag nin marhay na banhi sa iyang uma. Mantang an gabos natuturog, duminatong an kaiwal, nagsabwag nin upi-upi. Sa tahaw kan trigo asin naghali. Nagtubo ang trigo, asin pagluwas kan uhoy, da nga nahiling an upi-upi. An mga surugoon nagduman sa kagsadiri asin nagsabi, kagurangnan marhay na banhi an sa imong isinabwag sa uma, ta daw taigwanin upi-upi. Sinimbag, gibo iyan, kan kaiwan. Giraray naghaputan mga surugoon, buot mo, nasa mong padumanan, asin gabuton, sinimbag, dai, tatibaad, kung gabuton nindo an upi-upi, makaiba ang trigo. Pabayain na tumubo, sagkod sa pag-ani. Sa panahonin pag-ani, sasabihon ko sa paraani, enot, tipunon ang mga upi-upi, asin bugkuson, dangan isugba sa kalayo. Ang trigo tipunon sa sakuyang tambubong. Mga dugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Thanks God, it's Saturday. Happy weekend po sa Lambang Saro sa Indo. Magayon na paghurup-hurupan taan mensahe kaining sa tuyang ebanghelyo. Mantang kita ngunyan, mapahingalo mo ng dikit na panahon sa satuyang pagtrarabaho, except sa iba na igwapang laog mo niya na Sabado. Tanganing mas maintindihan ta po ining mensahe as in konteksto kan sa tuyang ebanghelyo. Maggibo kita nin nagtampirang hermeneutics or sabihon ta interpretasyon. So nagtanom para sa buwag kan marahay na banhi, iyo ang mahal na Diyos. Yan ang ibig sabihon kay ning parabolang ini. So nagsabwag kay itong mga upi-upi. Ano ang upi-upi? Mga rikot. Anong apod talig sa Ligaspi kayan? Grass. Oh. Sosyal. Itong maraot, itong evil. So mga trabahador na nagdulok duman sa kagsadiri na iyo ang mahal na Diyos, kita, tigre-representar ang lambang saro sa satuya. And itong nahiling tang impulsive tendency of man to immediately eradicate evil in the world. Gari bagatig diktahan so kagsadiri na padumanan mi, tagarabuton mi na. And itong panahonin pag-ani, ito po ang Judgment Day. Dakog sain, sa Judgment Day, duman pagsisiblakon itong mga upi-upi. Anong sabi digdi sa Ebanghelyo? So upi-upi, isusugba sa kalayo. So mga marhay na banhi o trigo, titipunon sa saiyang tambubong. Ibig sabihin sa saiyang kahadean. Ang pinaka-issue po digdi, itong impulsive tendency of man, sabay bagang nagtubo so banhi nin trigo, nagtubo man sa mga upi-upi, kanahiling na suuhoy, yao naman sa mga rikot. Sabi ninda, garabuton mi na, padumanan mi, tanganing gabuton ining upi-upi. Nagpapahiling iyan kan tendensya kan tao na gusto ta permi instant solution sa anuman na mga problema. Habutang itong tigapod na santong dasalan, gusto ta permi santong paspasan. Bako kita matyaga, bako kita mapasensya sa anuman na bagay. Mga remedyo na panandalian. Diba? Kaya aramon ta daw po, ano ang pagirumdum kaining sa tuyang parabola sa satuya. Lalong-lalo na kitang nag-aatubang sa kadakol na mga pagbalo, siyempre sa kinaban, yaonan marhay, yaonan maraot. Alagad antig sasabikan sa tuyang kagurang na magi kitang mapagpasensya, magi kitang matyaga. Number 1, reminder that there are no instant and simple solutions in this world. We really need to be patient. We really need to be persevering sa satuya pong buhay. Sabi nga ni Kayan, permi dapat santong dasalan, bako santong paspasan. Siguro dahil kan
influensya kan modernong pagkabuhay, perminang instant ang tao. Kaya bagadakulo ng instant coffee, o instant noodles, gabos na instant. May nadangog nga niya ako, may instant bride. Yan. Sa internet, may instant bride na. Dabo na kantabo magsakripisyo. Number 2, reminder kaining parabola, there will be divine justice in the end. Yan. Tandaan ta po yan. Na kung sain, mga awot, rikot, o ining upi-upi, evildoers will be punished. And of course, the righteous represented kaining mga uhoy o marahay na trigo will be rewarded. But in the meantime, paramintras. Ining upi-upi, asin ining trigo, banhi nin trigo, sarabay ngo nang magtatalubo. The good and the bad will be allowed to grow together. What we need therefore is perseverance and patience. Pagirumduman kita kainin na an kagsadiri, an kagurangnan, padagos na mapasensya sa tuya. So dapat man kitang maging mapagpasensya sa lambang saro. There are no shortcuts in our work for goodness and justice. So shortcuts cut us short. So we need patience. May mga pagkakataon da po when we behave like the workers or laborers digdi sa parabola. We want the landowner, who is God, to make things simple and easy by just decreeing to end evil. Itong impulsive tendency o na mairadikaron tulos an maraot. Sana ngayon kataning ko sa harong, na perming nagbibidyo singko, magadana, mga arog kayan, solusyonan, so problema sa, pwede mambaga kahurunon mo na, day mo na pagpangadji na magadan. Madali kitang maghanap nin solusyon sa satuyang mga problema. Itong impulsive tendency of man to eradicate evil sa iyang palibot. So, the challenge kan sa tuya pong ebanghelyo kaining parabolang ini na siring na ang Diyos, nagpapasensya sa satuya, we must also be patient to one another. Sa ngaran ka nama, aki asin Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, nasa sarong malinigo na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaibanin mga dulot susog sa tugon, ako ang sakripisyo sa imo kan mga maimbod na nasasangkuban mo, asin pabanalakan kabaing na bendisyon, sirig sa mga atang ni Abel. Tanganing an idinulot kan lambang saro sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwara sa gabos nin kaligtasan. Huli ki Kristo,
nasamong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasa ito, Asin sa imong itaasan espiritu, mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uri ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat, ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kay bakan gabos na santos sa sin Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banalaan kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako, kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuha niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ika magdala. kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girong kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Heraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan, kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, an sa mong kakanon sa roal daw, itao mo sa muya mo niyan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot,
Namimibi kami kakurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natamangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kudi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanikoan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, taawi kami nin katuninongan. mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita.
Kagurangnan, namibibi kami kaugayeng hilnga an sa imong banwaan, asin ang tinukdoan mo kan mga misteryong langit noon, gibuhang makabalyo hali sa daan, pasirig sa bagong buhay. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Awiton po niya to ang Salve Regina. Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilius tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum ventris tui, nobis os hoc exilium ostende. O clemens, O pia, dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiteri Deus vi gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum vi fecem eretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione et amor, ius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Amen. Salamat po sa Lugabos, sa choir, sa nagbasa, commentator, mass collector, sa tuyang sakristan, sa mga sponsors kang misa, thank you very much po. At siya na hapon, may bisita po kita hali sa ibang mga lugar. So mga, ano ito? FFCWO. FFCCWO. Federation of Filipino Chinese Catholic Women Organization. Yan. So, kaibahan po nindaan, ubispo na in charge sa Chinese communities kan sa tuyang kang Pilipinas, si Bishop Paul Haushan. So siya po ang mamisa at siya na 4:30 na anticipated mass, 4:30 p.m. So iniimbitaran ko kamo na kung may panahon po kamo, magsimba at yan for the anticipated mass. So sa batuntang maimbong, abako sa na maimbong mainit, na sabaton niya to an sa tuyang mga bisita. So, salamat po. An kagurangnan, mapasaido, Asin sa imong espiritu. bendisyunan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na an bisa. Salamat sa Diyos. Sarabay po kitang mag-awit. Mapagangkol, Virgen de Salvación, sa muyang arasan, ang kaligtasan.
langit, ilaw ka sa daga, ilawi ang buhay niya mo tagalbay. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Salamat po.